Beda tu, Pak, alhamdulillah, beda to sukkuru. Aja tapasicampuru iyaro. Iya ku makkedaki alhamdulillah, dua mi, Pak, ilala watakkalewe. Ipattongekko ati, ilappasakko cappalila, alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala, itambai ciddi mancaji tallu. Ati mappattongang, timu mappau, ngekka watakkale kedo pigau parentana Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai nakkadana agamata, nakkadana gurutta Puang, nakkadana tomatoatta, anakku, yakku menre jabatammu na, de tu nakkada tomatoatta, suju alhamdulillah kona. Tapi makkeda tomatoatta, suju sukkuru kona. Yasangi suju sukkuru, mesti ipakedo lanro alewe, suju lao ri olona Puang Allahu Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan, yang kami doakan, Bapak anggota dewan kita yang insya Allah mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan, jajaran pemerintah kecamatan yang hadir, yang kami muliakan Bapak Lurata beserta para pemerintah setempat yang hadir, yang mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan para gurutta, Pak Imam, Imam Lurah, Imam Desa, dan seluruh jajaran pegawai sara, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, al ustadz yang membacakan ayat suci Al-Quran, yang kami muliakan, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga kaminang sukku ancajinganna Puang Allahu Ta'ala, iya napancajikko lino kecuali idi rupa tauwe. Iyanatu ampai marepe nalapanguppu gurutta Pak Imam, narampi ri laleng aya'e makkada, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sisukku-sukku nancajinganna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu idi rupa tauwe. Sininna ancajinganna Puang Allahu Ta'ala, malaikat, tumbuh-tumbuhan, begitupun dengan seluruh binatang, ipancaji ko Puang Allah Ta'ala, tapi de'na yatoro. Apa idi rupa tauwe, de'na ipancaji bawakki okko lino, tapi silollongi aturanna. Aga aturatta idi sebagai umat Islam, iyanaro narampero na anggota dewatta makkadae de to massara ritallai sempajang. Kai wettunna de'pa gaga ritallai sempajang, Bapak Ibu, kappusa manengngi tauwe. Ampai engka rupa tau millau ko batu maloppoe. Engka rupa tau, Bapak Ibu sekalian, Puang Allah Ta'alana iyanaritu api. Api tuli nasompa, yang kita kenal dengan kaum Majusi. Engka millau ri pohong yang begitu besar, okko terru mappasanre. Tapi sampai malam ini, dengan adanya peristiwa Isra wal Mi'raj, liyundangi Nabitta mala ciddi pakkakkasa, iyanaritu ritalla pakkakkasa sempajangnge, mancaji aturang lao ri kehidupatta makkada, sininna umma sellangnge. Iyaku me makanja kehidupanmu ko lino, me mattuju kehidupanmu ko lino, maka pigau iya ritallai sempajang, Bapak Ibu sekalian. Tapi narampe tu ayat makkada, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Tuli sigandengngi, Pak. Jadi yala tu ayae siagi-agi aya engka sigandenna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, assempajakki sakka tokki. Assempajakki sabbaraki. Apa engka tau massempajang de name sabbara. Mesti sempajang sabbara. Tapi sibalikanna, engka to rupa tau liwa kanja'na sabbarana, tapi degaga sempajanna. Ini Bapak Ibu sekalian. Maka kita diatur oleh Allah, Bapak Ibu. Jadi ku makkedaki, tuli massempajang mani tauwe, akko memang ku rupa tau, de nawedding massarang ero. Yaku muasengi sallang aleta, Bapak Ibu sekalian. Apa pengakuan Islam itu, Pak, sangat gampang. Tapi pelaksanaan sebagai orang Islam mesti leita ri ampe kedoe. To masyahada, iya apala iyaro syahada ero? Bapak Ibu, iya apalamu syahada e? Iya. Coba gare, ibu-ibu, syahada ki gare cinampa, Bu. Abata. Oh, dua mimma apalai. Kenapa saya harus katakan ini? Karena banyak kejadian, mohon maaf, Pak Lurah, Pak Dewan. Saya pernah sampaikan ini di Masjid Desa Nepu, Pak, Masjid Ajar Tawa. Saya kan kerja di KUA, Pak, Bu. Siagi-agi to ikutanai, napala lisena, de napala judulna. Asyahada ki gare, manang kata pame ki botti maccamu ki ga masyahada. Kan icating itu calo botting biasa. Maccamu ki ga masyahada, tappa mai botti makkada iye, asyahada ki gare. Allahumma salli sallim ala sayyidina Muhammad. Nakkada salawa iyetu, nakkada berubah ni ga pale Pak Haji. De'na berubah, iko mettomi de muafalai. Ini Bapak Ibu sekalian, jadi iya atur gitu, Pak. Jadi tidak hidup sewenang-wenangnya Bapak Ibu sekalian, yale agaganna tauwe, ya atur ikko agamae. Ipajokka watakkalewe iya nacacce Puang Allah Ta'ala, iya toroto Bapak Ibu sekalian. Tega aturanna? "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Sikanja-kanja bokong ajokkangenna watakkaleta ko lino, Pak. De'gaga le kecuali tappa e lor Puang Allah Ta'ala. Iya ku teppa mupasipulung, teppa mupasibokongi alemu, maka mesti kita tidak hidup sewenang-wenangnya di dunia ini. Cuma olekki contoh-contoh, siddina contoh olekki. Beda dengan makhluk yang lain. Apa tu makhluk laingnge ipancaji nekia de niatoro. Ite, balewe pakko saloe, pamacawe, pattikka bale tukkoe. Iyatu balewe ipancaji ko Puang Allah Ta'ala, iya iyaddempareng tama ilaleng waiye. Kada, "O bale, ilaleng ko waiye monro." Kapang-kapang engka bale massu pole waiye, liwa sessani tu balewe. Tapi de tu niatoro balewe, bennengngi yatoro balewe, Pak, de gaga tokko mainge kelurahan Salo mulle tikka bale. Bennengngi yatoro bale makkada, "O bale, kupancajiko yawa waiye, monro kokko waiye bale. Tapi ye kuangka bassinno na silollong pekang, silollong alatie, silollong doangnge, aja lalo muanre bale, apa iya tu ritalla pekang." O bale, ye kuengka lanranno aja lalo mutamakko tu. Natikkakko tu rupa tauwe. Benneng yatoro balewe, degaga ki mulle tikkengi balewe. Tapi idi Bapak Ibu sekalian, yatoro ki ri Puang Allah Ta'ala. Yaku meki tama suruga, pigau iya lalanna. Degaga pappaccerama podakki, Pak. Mudah-mudahan degaga patangkalingai. Pappaccerama pusat tu kuangka pau iye. Degaga pappaccerama paui makkeda, iyaro nabitta yundangi ko Puang Allah Ta'ala, male goncinna neraka. Tapi sampai malam ini, Bapak Ibu sekalian, tercatat dalam sejarah Isra wal Miraj, Nabitta yundang male goncingnge tama suruga. Emi kuangka to wajo tama neraka, alena sendiri kabbue goncingnge tama neraka. Ibu-ibu e simonri me kutanai, ibu-ibu e monri. Ibu-ibu, aga me tatamai neraka atau suruga? Suruga. Tongammo, Bu. Appatta me lao. Nah, degaga mellau. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi saya ulangi kembali, Pak, yatoroki Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana si ayat, "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Ipancajiki si okko lino, tidak lepas yang namanya susah payah. Yang dalam artian tuli yuji tauwe, ipigau sempajangnge, Pak, mesti matana-tana. Magi na matana, apa suruga onroanna. Agi-agi namatanre ujianna, mesti tu sitanre apa pahalana. Sesuatu ibadah yang kita laksanakan, kapa-kapa pamatanre ujianna, mesti tu matanre to pahalana. Termasuk ritella e sempajang. Apa iyatu ko sempajang, mohon maaf, adalah ibadah yang dimuliakan, sangat dimuliakan. Iyakku isuroki mappuasa Ramalang, ipanokami ayat Nabitta, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Isuro to massakka, ipanokami ayat Nabitta. Isuro to massalawa, ipanokami ayat Nabitta. Tapi ri wettu iparentatta massempajang, de'na ipanokang ayat Nabitta, tapi leiyundang langsungi Nabitta tarima iye ritalla'e, Bapak Ibu sekalian, sempajang. Iyanaro ritalla pakkakkasa. Ampai tu Bapak Ibu, anana'e ri wettunna massu pole ri tampu'na indo'na, de'na paja tuli terri. Magi na de' to paja terri, Pak? Apa ciddi mi tu rupa tau ipancaji ko lino, de'na terri, Nabitta bawang. Narampe ilaleng kita Al-Barasanjie. Aga wattu rijajianna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nattulekkengngi duai limanna ri tappere'e, nafaconga ulunna menre ri langi matanrewe. Apo idi ri wattutta massu ko lino, de' to paja terri. Magi na de' to paja terri, menurut ilmu kesehatan, anana massu na terri mo, nassu mo sora, berarti anak ini keluar dalam keadaan sehat. Tapi kalau kajian agamanya, Bapak Ibu sekalian, anana terri wattunna massu ko lino, nite lino liwa pettanna, Bapak Ibu. Makkada ternyata pada iyaro lino megami fakkatta. Iyaro ku lino yonroi, Pak, silalona me ipabolongi, me sipacellaki. Silalona me ipalampeki, me sipaponcoki. Makko metto ku lino, liwa reppana tauwe, ampe makkeda anana biccue, "E Puang, palisuka paimeng ri alam rahim, ilaleng tampu'na indoku, manyameng koro ilaleng, agi-agi me kupigau dibandingkan iye lino." Pa iyatu anana ilaleng tampu, Pak, degaga matoro kecuali Puang Allahu Ta'ala. Maka perbedaan antara laki-laki dengan perempuan itu yang sangat membedakan perempuan punya alam rahim dibandingkan dengan laki-laki. Apa tu ya kutappa wedding irubah. Tapi dokter profesor sejago-jagonya di dunia ini, Bapak Ibu sekalian, tidak ada pi profesor dokter yang bisa membuat alam rahim. Apa kutappa wedding narubah. Yang pese bisa jadi mancung, yang mancung bisa jadi pese. Tapi alam rahim, magi niaseng alam rahim, Bapak Ibu? Sipa pappojinna Puang Allah Ta'ala, nala naddeppareng tama ilaleng tampu'na makkunrai. Ampai tu anana ilaleng, Pak, degaga mampi kecuali Puang Allahu Ta'ala. Iyana wattunna massu, melo tama pema pakkade manyameng akkoro ilaleng. Icabolokko Puang Allah Ta'ala. Aja namutama pemeng koro ilaleng alam rahim. Yaku me mita ye lino masiang, me mita lino ye maccaya, me mita lino ye de'na matana, pakedo-kedo pakkakkasae ye walekko ko lino, supaya masiangi maccahaya maringeng ye lino. Tegoro pakkakkasana Puang Allah Ta'ala pakedo-kedo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaku toli pakedo lemmui pakkakkasa makkeda Allahu Akbar, maringeng lino. Yaku tuli pakedo lemmui makkeda Allahu Akbar, masiang lino. Ini Bapak Ibu sekalian, apa iyatu sogi e, pamo maaf. Pakkita mata lino, iyatu yaseng to sogi, mattingka bola, mega otona, pakkita mata lino. Kan iyaro wattunna mangolo Abu Bakar, Pak, Bu, ko Nabitta. Makkeda Abu Bakar, "Ya Rasulullah, apakah harta yang paling berharga itu emas atau perak?" Makkeda Nabitta, "Manengka iyaro mupauro Abu Bakar?" Makkeda, "Sisikku-sikkuni umma'mu ro ya Rasulullah, gara-gara emas dan perak. Itukah harta yang paling berharga ya Rasulullah?" Maka Nabi menjawab, "Harta yang paling berharga itu, wahai Abu Bakar, yang pertama adalah qalban syakiran, hati yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." To pigaui sempajangnge, to mega sukkuru tu lao ri Puang Allahu Ta'ala. Apa beda tu, Pak, alhamdulillah, beda to sukkuru. Aja tapasicampuru iyaro. Yakku makkedaki alhamdulillah, duami pa ilala watakkalewe. Ipattongekku ati, ilappasakku cappalila, alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala, itambai ciddi mancaji tallu. Ati mappattongang, timu mappau, nekkia watakkale kedo pigau parentana Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai nakkadana agamata, nakkadana gurutta Pumang, nakkadana tomatoatta, anakku, yakku menre jabatammu na, de tu nakkada tomatoatta, suju alhamdulillah kona. Tapi makkeda tomatoatta, suju sukkuru kona. Yasengnge suju sukkuru, mesti ipakedo lanro alewe, suju lao ri olona Puang Allahu Ta'ala. Ini Bapak Ibu sekalian, iyanatu ampai ku meki manyameng-nyameng, Pak, melo de namapattang iye lino, pakedo-kedo pakkakasai, Allahu Akbar ri lalenna ritallai sempajang. Itulah hikmahnya dalam Isra wal Mi'raj, Bapak Ibu sekalian. Yang selanjutnya, Bapak Ibu, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui 2 tahun, Pak. Jadi engka tu 2 tahun marefe nateppuaki paccaramai. Tercatat dalam sejarah. Ada tahun yang kita kenal dengan tahun gajah. Kalau tahun gajah, Bu, berarti tahun, nah, tinro kapang, Ibu. Tahun gajah, tahun kelahiran Rasulullah. Tapi kalau tahun penuh duka cita, itulah peristiwa Isra wal Miraj. Kenapa dikatakan tahun duka cita? Karena dalam 1 tahun itu dua toripojinna Nabitta mate kasi, pamanna Abu Talib dengan istri tercintanya Khadijah. Iyana ampai Nabitta, Pak, berduka pada saat itu karena meninggal istrinya Siti Khadijah yang sebagai penghiburnya dalam dakwah, yang sebagai penopang, Bapak Ibu sekalian, waramparang sebagai materi dalam dakwahnya, sehingga pamanna amurena yang mendampingi dalam berdakwah. Nabi dalam keadaan bersedih, Bapak Ibu sekalian. Jadi, itu kuangka silessuratta, beneta, bapakta, emma'ta, lakketta mate, namassu uwai matae, de tu namarigaga. Jadi kuangka keluargata mate, namassu uwai matae, terriki, itu tidak jadi masalah. Cuman menangis yang dilarang itu kalau ada keluargata meninggal, memang ada. Menangis yang mana dilarang, Pak, kalau ada keluargata meninggal? Pertama, menangis kapafau. Pagatu terri maja yang kelinga. Oh, Indo, benne iya jagaiko, Indo, depa mumate, Indo. Makkeda anrinna, berarti abbuno Indo iya. Ba iya jagai. Engka to tu terri maja yang kelinga, Pak Imam. Oh, Ambo, manengka tappa mateki, Ambo, na depa to pura mattanda tangang maneng. Ah, suroi paja terri la palallu manai. Toh? Tapi kalau hanya keluar air mata dan menceritakan kebaikan, itulah yang dialami oleh Rasulullah. Iyaro Nabitta wattunna mate amurena, iya Nabitta wattunna mate kasi benena, keluar air matanya tapi menceritakan kebaikannya. Amureku de napaja dampingika dakwakangi agamae. Amureku de napaja dampingika untuk patinrai la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Istri tercintaku Siti Khadijah adalah wanita yang paling kaya pada saat itu di tanah Makkah. Sipolo tanah Makkah menalli Siti Khadijah bisa dibeli, tapi habis hartanya untuk menegakkan agama la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ini Bapak Ibu sekalian, apa iya tu dakwah pertamana Nabitta, Pak Bu, sebelumna iundang? De napaja Nabitta tuli paringerrangi tauwe untu matappa. Ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah. Hai sekalian manusia, ucapkan kalimat la ilaha illallah. Tapi irempa'mi Nabitta, ilallumi Nabitta, ifaddara-darami Nabitta, Bapak Ibu sekalian. De napaja Nabitta lele tampai tauwe, la ilaha illallah tuflihu. Yakku mutappuye, maka engkau orang-orang yang beruntung. Tappuye. Tapi di antara, Pak, engka Nabi, ipanrasa-rasami Nabitta, ilallumi Nabitta. Dan ternyata, Bapak Ibu sekalian, atuongetta, amatengatta, rimitu pakkalawanganna bangnge monro. Tegero tuli yangkalinga kalimat la ilaha illallah dalam waktu 24 jam. Kalimat la ilaha illallah sering kita dengarkan, Bapak Ibu sekalian, melalui coronna masigie, de gaga muabbiki kecuali Puang Allahu Ta'ala melalui para muazin, Pak, di masjid. Jadi tania tu pukatte mobbiki, Puang Allah Ta'ala mobbiki, Bapak Ibu. Iyanatu ampai de to massarang asanna Puang Allah Ta'ala. Itegere wattutta jaji. Iwattutta jaji, Bapak Ibu sekalian, lebangi kanangi, lekamaki kirie. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di pammula jajitta, Allahu Akbar. Tapi baja sangadie kumeki mate, Bapak Ibu sekalian. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Degaga lebih cikangi cedde tong maneng kecuali adalah cappa'na bangnge. Degaga cappa'na bangnge kecuali la ilaha illallah. Ini Bapak Ibu. Jadi ampai tu kume massempajang tauwe mabbangngi jolo pukatte. Magi na mabbang pukatte, me iparengkalingai setang mallinoe, setang de'na mallinoe, supaya mabela mabbici. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lari manenni setang mallinoe, setang de'na mallinoe, padduang rupa mitu setang ko Wajo, mallino de'na mallino. Iyatona tu mallino bahaya. Idi marajji lo mabberjama, alena simatekko. Idi lo mabberjama, sakkarufa nafodakki, aja moje mutalliwa-liwa lo mabberjama. Mancaji malaika gako. Ye kan, ye tu ko anu makanja pa tappa makkeda malaika. Ye mi ku maja tappa kada mancaji setang gako. Podangi makkeda, "Alhamdulillah, ku mancaji malaika moka." Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, iyanatu ampai pa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi, sininna pabbangnge. Aja tapandang entengi pabbangnge pabua. Iwattunna ifammiraja Nabitta, kada ada Isra, perjalanan dunia, Mi'raj, ketika dimi'rajkan Rasulullah. Wattunna imirajkan Nabitta, de gaga sandala nita Nabitta cappe-cappe ilaleng suruga kecuali sandala'na pabbangnge. Iyanatu kelebihanna pabbangnge. Iyatu kelebihanna pabbangnge satu, nigi-nigi to mabbakko masigie, nangkalinge tauwe, gara-gara mabbatta nangkalinge tauwe nalo massempajang, siagi naruntu pahala iyatu passempajangnge, mesti naruntu to pabbangnge. Jadi aja tapandang enteng itu pabbangnge. Pak biasa tu engka masigi mabbangnge te, "Hayya 'alas shalah," kasi coppa kan, ya anu si mabbang. Engkalingi gare. Itu siapa kuangka tukkaro kada yanu si mabbang, iko napelo mabbang. Me yang kalingi batemu mabbang. Pangka memang jettu makko tu palura. Engka tu masyarakat palura di masyarakat massipa pada panyue. Tania tappana na sipa'na mi. Engka to tu masyarakat palura massipa pada manue. Iyaro sipa panyu, iyatu panyue, de tu namega bicaranna, de tu namega oninna panyue. Bahkan jarakki mangkalinga panyu moni, Pak. Tapi paressa gare tellona panyue. 40, 30, 50. Artinna engka to tu tau palura, de to namega bicara. Tapi ko engka me ijama, Pak, tuli engkai, me gotong royong tu engkai, melo ipaso ijambatangnge, engka sibaja. Ako contoh makkuero. Ye, wasattoni ro namakkada Pak Dewang, paso ibaja ro palura jambatangnge, iya Pak Malekko pangali paso. Nah. Purani, weh. Oh, purani Pak Dewang, alhamdulillah. Ini Bapak Ibu, tapi engka to tu masyarakat Pak Dewang, massipa pada manue. Ita gare manue, lele tu makkaka, ka, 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 ka. Iparessa tellona dua mi, kamporo kallalo si. Engka to tu masyarakat na protes maneng, iyanu si mabbang, iyanu si mappassempajang, iya ku degaga na to mappassempajang, degaga na to mabbang, pekkoni modele'na masigie. Pak, iya mawatang kaminang mawatang isappa, Pak, pegawai sara itu, ah. Apa tu kepala desa, lurah, lingkungan, Pak Dewan, di silalona muanre palekko'na, de'pa na mapasse palekko'na muanre, meni mupanoi. Tapi ku pegawai sara degaga, Pak, niga messelle, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf Bapak Ibu, taddampengeng ka maraja. Jadi saya harapkan kepada kita semua, Pak, jadi atotongetta Bapak Ibu, rimi pakkalawanganna bangnge monro. Na degaga no birakki ro pabbangnge, kecuali ritallai sempajang dibulatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang diperjuangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dakwah pertama Nabitta sebelumna naddakwai sempajangnge, napakanjaki manengngi jolo Nabitta tappae, Bapak Ibu. Napakanjaki jolo tappae. Apa iya ku makanjani tappae, Pak? Pajaba na makanja tappana, okkoni tu nyamanna pajabae. To sogi na makanja tappana, de'na nallo sala pa waramparanna. To kasiasi na makanja tappana, de' to nallo sala iyatu to kasiasie. De'ga pale Bapak Ibu, Bilal bin Rabah, tau kasiasi kaminang puppu. Ekke pitu Bilal bin Rabah ibalu okko punggawana. Sampai yang memeluk agama Islam Bilal bin Rabah. Tapi Bilal bin Rabah, ri wettunna nattama sallang Bapak Ibu sekalian, ibbai Bilal bin Rabah, ipannajai Bilal bin Rabah, ippaddara-dara Bilal bin Rabah. Tapi iyami tuli tappu ko timunna makkeda, ahada, ciddimi Puang Allah Ta'ala. Makkeda punggawana, aja moccori Muhammad, tapi tuli iyami ro tappu, ahada, ciddimi Puang Allah Ta'ala. To kasiasi, tapi tuli napasanre alena Puang Allah Ta'ala. Sehingga Bilal bin Rabah, Bapak Ibu sekalian, diangkat menjadi raja pada saat itu, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba asabbarakanna pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Ini mohon maaf. Selanjutnya Bapak Ibu, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat itu diundang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ayat Isra wal Miraj ini dimulai dengan kalimat subhanallah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Magi napammulai Puang Allah Ta'ala i ayat e melalui ayatna dengan kalimat subhanallah. Melo mabbattuang lao ri aleta maneng makkeda, he, iye ajokkangenna Nabitta e di luar dari akal manusia. Pak Bu, iya ku Puang Allah Ta'ala me mappaggangka cedde agaga ko lino, degaga mulle mahalang. Iyanatu nakkeda ayat e, "Wa ma tasyauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin." Iya ku Puang Allah Ta'ala me mappaggangka cedde aga ko lino, degaga mulle mahalangi. Dalle pura yatoro, toto pura yatoro, ajjala pura yatoro. Termasuk walekki ciddi contoh dalle'e, Bapak Ibu sekalian. De'ga pale nakkadana Puang Allah Ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Makhluk sibiccu-biccu'na iyaro makhluk ipancaji ko lino pura yatoro dallena Puang Allahu Ta'ala. Nabi Ibrahim, wettunna nasalai benena ri padang pasir yang tandus, de'gaga warinung, marekko pada saat itu. Ini perintah Allah, tania Nabi Ibrahim messalai benena. Ketika Nabi Ibrahim berbelok ingin meninggalkan istrinya, matte ilaleng atinna Ibrahim, makkeda, "Iya ku kusalai beneku sibawa anakku, kira-kira aga kasi nanre anakku?" Sehingga Allah berikan peringatan kepada Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, engka tu tellu batu yolomu Ibrahim. Pecahkan ketiga batu itu." Batu yang pertama Nabi Ibrahim pecahkan kosong, Pak Bu. Batu yang kedua kosong. Batu yang ketiga Nabi Ibrahim pecahkan, tappelluppa iyaro ulle-ulle mabiccue pole ilalang batu maloppoe. Di saat itu, subhanallah, maha suci Allah. Iyaku akkaleng ipake, manengka ulle-ulle wedding tuo ilalang batu maloppoe, berarti pura yatoro dalle'na ri Puang Allahu Ta'ala. Sama dengan perjalanan Isra wal Miraj ini. Yaku akkala me napake patauwe, lo marengkalinga ceramah Isra wal Miraj, de nulle tama, Pak, de nasisambung. Dari perjalanan Nabi Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Orang kalau naik unta, Pak, 2 bulan ke sana, 2 bulan kembali, berarti 4 bulan. Orang naik kuda, karena kendaraan yang paling cepat pada masa itu adalah kuda, Bisa jadi 1 bulan, 1 bulan ke sana, 1 bulan, 2 bulan pappepe. Tapi tertulis dalam Al-Quran perjalanan Rasulullah tidak memakan waktu sampai satu malam, tapi hanya sepertiga malam, Bapak Ibu sekalian. Inilah dimaksud dengan subhanallah, maha suci Allah. Coba gare massuki matu saliweng masigi. Iyaro matu ku massuki saliweng masigi, tapacenge ulutta mita langi'e. Langi tu liwa pattenna. Tapi baja ku ele'i, ku meki lo jama-jamatta, tapacenge gare ulutta mita langi'e. Langi tu liwa sianna. Niga matur ero? Badi'us samawati wal ard. Siapa yang menciptakan langit dengan dunia? Siapa yang menciptakan sakit dengan sehat, mati dengan hidup? Badi'us samawati wal ard, degaga pancaji iyaro kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa bennengngi palingkungan, Pak, padusung matoro iyaro antara siang dan malam. Maka yakin dan pasti, Pak, mega parrekko bale, bale rekko lo bolana padusung. Padusung, aja mufafattangngi jolo padusung. Kada magai engka mufa 2 kilo baleku merekkoi. Tapi tanne di matoroi. Bennengngi Pak Imam matoro yang namanya kematian, Bapak Ibu sekalian. Maka sampai hari ini, Pak, di lurata ini, di kelurahanta ini, de gaga pallemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Tapi subhanallah, de gaga matoro iyaro kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana tonaro kalimat subhanallah, magampang ladda pa ipuada. Walekki gare contona, ibangun masigi e, mesti mega patu doi. Bangun masigi. Lepakanjaki ro jambatangnge, ibadah to iyaro. Palu-palu, palu-palu, niga mappalu-palu baja, Pak, niga do yallia paso, na maddekke koro jambatangnge, siaga motoro tuli mole-mole, runtu pahala iyaro to mappasoe. Pau ponnoni baja to ko jambatangnge. Ini Bapak Ibu sekalian. Pahala to iyaro. Butuh modal. Dena tabbangun jambatangnge ku da modala'na. Dena tabbangun masigie ku degaga modala'na. Berarti membangun masjid ibadah dan butuh modal, pelaksanaannya juga berat. Tapi ada ibadah, Bapak Ibu sekalian, de gaga modala'na, magampang ilakukan, de gaga topa modala'na, tegero, narekko massikkiri ki lao ri Puang Allahu Ta'ala, makkada subhanallah, de ni fakkamajaki, de gaga topa modala'na, maringang topa ilaksanakan. Meki mengkalingai, bapak-bapak diam, ibu-ibu ikuti ka, Bu. Ayo, Bu, ikuti ka. Subhanallah wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Subhanallah. La wala ha illallah, wallahu akbar, wala haula quwwata. Iyanatu ampai gurutta pai mappa okko mai di Sengkangnge pai aja lalu na yabbiang ero. Purana gurutta Puimang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," de tu naluppa gurutta Puimang. "Assalamualaikum, assalamualaikum," mawiri gurutta Puimang. "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah." Sebelumna iyaro pa mawiri gurutta Puimang, purana mawiri, maistighfar ri gurutta Puimang. Setelah maistighfar gurutta Puimang, napujini asanna Puang Allahu Ta'ala. Apa iyatu wiri'e, iyatu sikkiri'e, iyatu istighfar'e, yaku puraki massempajang, melo itempele'i wattutta massempajang wajiro onnang, ajaga mai wattutta massempajang, sobbo-sobbo paringerrangnge, maka carata tempele'i melalui istighfar dan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga, Pak, saya bukan menjadi jaminan itu. Bahkan paccaramai, Pak, iya ucarita sendiri aleku, depa kujamin aleku makkada tembus di pahusuku ku massempajanga. Ali bin Abi Thalib, Bapak Ibu, adalah jendelanya ilmu pengetahuan, sahabat Nabi. Engka nengka Ali bin Abi Thalib, ifodangi ko Nabitta, "Ya Ali, patottongi sempajangnge. Kalau kau betul-betul khusyuk, ale selendakku yang maladde mupoji." Massempajani Ali bin Abi Thalib. Tappa pas melo mattayya Ali bin Abi Thalib, tappa ningngarra selendangnge makkada, "Selendang ijo matu kuala." Purana massempajang makkutana Nabitta, "Ya Ali, husumukku massempajang?" Makkada, "Mappammula pertama ya Rasulullah, liwa kanjana husukku. Melo mana mattahya, manangka selendang ijo kuingngarrang." Ini Bapak Ibu. Tidak ada penjaminan. Terkadang Bapak Ibu sekalian, Allahu Akbar, tapi linota ingngerrang. Bahkan engka to massempajang Bapak Ibu, silollong sempajanna cakkaruduna, lattu massalamualaikum simangngaleng-alena. Ampe tu ku tome massempajang, majjenneki jolo. Iyanatu koli'na sempajangnge, ajjenne. Aja na tulume muangkalingero, mangka to tulume pagguru Puimang, kada Puimang, aja na massempajang Puimang, angkada sempajang pole ku pagguru yase bulu'e. Makkada Puimang sempajang apa? Makkada namo de ni salai onrongi Puimang, namo de to majjenne, pura toi massempajang apa lise'na sempajangnge. Akkada Puimang aga sempajammu? Makkada sempajang appai sulapa, api tottong, angin ruku, wai suju, tanah tudang, kumpa ya kumpa. Sempajang kuttu. Ini Bapak Ibu sekalian, saya mohon maaf, Pak, Bu. Iyapa tu nayaseng sempajang pae, napaggurakki Nabitta. Namo pekko usumu, Allah, iya ko de mupura majjenne, Pak, taddempaeng kamaraja. Pigau jolo iyaro koli'na. Ini mohon maaf, Bapak Ibu sekalian. Lima syarat sah salat, 13 rukun salat, terakhir makkada tertib. Yasengnge tertib, magani ale iyaro tertib, harus berurutan. Dena wedding makkeda, anui jolo yolo nappa anu. Tertib itulah dikatakan di bawah tertib. Karena harus berurutan. Kapan tidak berurutan, berarti gugur dari kalimat tertib. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi, koli'na sempajang yang pertama, Pak, Bu, aga? To majjenne panajaji. Ya, to majjenne, iyanatu ampai ku to majjenne, perhatikan ikkoro. Sebelum ta majjenne liwa cakkaruddu, tappakanjaki memang bateta majjenne koro. Pangka topa purani majjenne, wah, assempajang silollo cakkaruddu. Allah. Degaga, Pak. Akkadani Puimang yolo, wala doli maccoto amin. Amin. Degaga, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pertama koli'na sempajang to majjenne. Yang kedua, koli'na sempajangnge ku to pura majjenne, mesti makanja paringerrangnge. Mesti makanja paringerrangnge. Magi na makanja paringerrangnge nappaki massempajang, yaku lorong me ipigau, mesti nia talorong, paringerrang mabbai silollo nia. Ini mohon maaf, Pak. Loro mubawa lo assara salai, mesti makanja paringerrangnge. Yang kedua, koli'na sempajangnge mesti engka baca-bacana. Aga baca-bacana koli'na sempajangnge? Ibacapi surah Al-Fatihah. Nah, ibaca surah Al-Fatihah. Apa ku pangnguppu, degaga masalah. Qul huwallah mubaca, na de' nalattu, na meko ruku, meko suju, sah. Tapi aja mutikkeng ceramaku ya wennia, engkagana bapak-bapak, de' namelo masigi, qul huwallah natuli nabaca mattarru. Appassempajang ko bolana tuli qul huwallah, qul huwallah, waladdallin. Coppa benena, qul huwallah si. Akkeda lakkenna, giring lakkenna makkeda, "Hei, inna a'taina apo." Makkeda, "Muapala ni?" Kada, "Kuapala ni." Makkeda benena, "Iya mero muapala." "De', uapala toni kulya." Oh, makkeda benena, "Meladdaka mangkalinge tu Al-Kafirun kulya." Tau lagi massempajang, Pak, meka mangkalinge. Baru-baru kasi napala kulya siba inna a'taina, pura ipasela ko benena, de' namelattu, annang aya mancaji 12 aya, de' namelattu. Saya 6 tahun di pesantren, Pak, di Dedei dulu. Dedei Patobo namanya di Pinrang. Iyaro Pak Imam, yakku me iyala pangnguppu iyaro kulya, tidak semudah itu, Pak. Le daras e jolo. Istilah daras itu diulang-ulangi dulu. Apa iyana aya, Pak, mohon maaf. Biasa de' melattu. Wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abadtum, wala, de' namelattu. Makkereng-kerengi jamae monri tappa naggarre Pui mallakom. Tappa tassela Pui mallesse ayae, lakum dinukum waladdallin. Lisu pemang Al-Fatihah. Ampai tu makkadaka masyarakat, de tu namagampang isappa yasengngi imang, de tu namagampang isappa yasengngi pegawai sara. Jadi kuangkana imatta pegawai sarata, idi natu maladda pakarajai kasi. Ini Bapak Ibu sekalian. Aja tuli memang kalingero, engka toje tu panasessa pegawai sara gara-gara to mate. Makkada makkutana, makkada mapalla ja kampokku e, kada apa? Kelurahan Salo, kada magai. Manengka lalanna siulangnge lima to mate. Boh, makkada tu yonro makkutana, makkada i mapalla memang ita kampommu e. Makkada niga salah? Boh, lampu topa timunni ro tappa kada pui mang. Kada pui masalah ye. Makkada to makkutana jadi pekko di pale bacana, tania baca. Yakku loi pui masige, ale sandala anu sali, maddempara tama saloe. De gaga pa lima to mate, lima sandala pui matuli lanya. Muinda mabbaca doa pui mang, 15 cabbu pa, na 25 sabbu alina sandala, sosok memang pui mang Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf Bapak Ibu. Makanya ini Pak, mesti engka bacana sempajangnge. Aga bacana sempajangnge, ibaca Al-Fatihah. Mesti engka kedo-kedona sempajangnge. Iyanaro kulina, aga kedo-kedona sempajangnge. Tottong, ruku, sujud, tudang. Akkada si anu, de'na kulle tottongnge iya Ustaz, tudakki. De'na kulle tudangnge, liuki. De'na kulle lengang Ustaz, lingkiki. Ini Bapak Ibu, Ustaz, degaga nanulle kedo, timuku de to nulle kedo, matatta tapa kedo-kedo. Degaga alasan de nassempajang tauwe. Nappa issinna mapaddi desi nalo majjuma. Made majjuma. Natanna tu iko makkatobba. Natanna tu iko baca sumbangangnge. Manengka issimmu simula alasan. Makkeda, jadi makkeda ro bali bola, jadi detto massempajang ko bolamu. Pekko ya, disi. Nah, ternyata itu, pa namu mapaddisi sempajang tokki. Pekko carana Ustaz, na mapaddisi, ganrusu paddisi. Allah. Manya-manya. Jadi digaga rasa pagu. Awwalu ma yuhasabu abdul yaumal qiyamati as-shalah. Yakku purani ilammaki matu ri kibburu pa, ipasurruni tamaki lala goroe, purata le timbung lisu pangantarae, engkani dua malaikae makkutana, degaga pakkutanana malaikae, iyanatu ampai gurutta pui makkupura ilamma to matewe, nabacai gurutta pui mattalkingnge yase na kibburu'e. Oh almarhum, almarhumah, narekko engka dua malaikae makkutana lao ri alemu, aja mitau. Nasaba dua malaika ancajinganna Puang Allahu Ta'ala, ancajinganna toko tu Puang Allahu Ta'ala. Narekko nakutanaiki malaikae, "Niga puammu?" Makkutana tu matu malaikae, "Niga puammu?" Atau bahasa Arana, "Man rabbuka?" Aga jawabanna? Iya ku engka ibu-ibu marepe nakka limanna makkeda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ikutane matu, "Man rabbuka?" Tappa makkeda ibu, "Allahu Akbar." Taddempa limanna menre. Kato matu ikutanai, "Niga puammu?" Allah. Madodong menre. Apa iya pernah sempajang ku Jumai? Tapi degaga koe, koro mabela. Tapi ko engka koe, alhamdulillah, berarti ko nakanna. Iya memang itu naccarama ustaz, siapa meki pakannai. Paggato tu makkada, "Pejeni patame Wajo yo." Kada magai. "Pejeni patame Jerusalem." Kucacca batena maccarama. Manengka paccarama pamula pertama, lattu terakhir tuya nakanna. Iya memang naccarama ustaz, siapa meki pakannai. Niga pale nabimmu, Pak? Iya marepe'e majjillo ilalang sempajanna ri wettunna mattahiya, nappa nabaca salawa, nabaca sa nabitta, Bapak Ibu sekalian. Nakkeda niga pale imammu? Nabaca Al-Fatihah pada-pada bacani ilalang sempajangnge onnang. Niga pale silessuremmu? Muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat. Aga pale angngolommu? Tappa tottoki menghadap kiblat, pada-pada tottotta wettutta ilalang sempajangnge, Bapak Ibu. Apa iya tu kuto memang sempajang, Pak? Pertama yang dicari adalah arah kiblat. Kan iyaro, Pak, tallu tu yappangolongi tappae. Yappangolongi tappae ku meki massempajang ri kiblae. Yappangolongi tappae lo ri Ka'bae ku tolo haji. Yappangolongi tappae ri dua pala limae ku to millo doang. Iyana nakkada, "Amma yujibul muttarra idza da'a wa yaksifus su'a." Jadi, ko engka tau padena memmakke limanna millo doang ri Puang Allah Ta'ala, termasuk to maborro yolona Puang Allah Ta'ala itu. Na Puang Allah Ta'ala paui, "Amma yujibul muttarra," anroku me makke limammu ku tandaku Puang Allah Ta'ala. Siapa yang mau kabulkan doata ko bukan Allah? Siapa yang mau menciptakan segala yang ada di dunia ini, Pak, kalau bukan kepada Allah? Maka tellu yappangolongi tappae, meki massempajang appangolongi ri kiblae. Haji yappangolongi ri kiblat, Ka'bae. Dan sedangkan ketika berdoa, Pak, yappangolongi ri dua pala limae, Bapak Ibu sekalian. Itu. Yang selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, yang paling terakhir yang saya sampaikan kepada kita. Pak liwani setengah 10, Bapak Ibu. Yang selanjutnya, de gaga onroanna ipallise sempajangnge kecuali ri pakkalawanganna sempajangnge. Tania tu ri wattunna Allahu Akbar, Pak, ipallise, tapi ri pakkalawanganna. Pak, dua mitu wattu tuli itaja ku kampottae, Kelurahan Saloe. Yang pertama, waktu yang selalu kita tunggu, wattunna sempajangnge. Yang kedua, wattunna amatengangnge. Kaya miru tuli tajang. Waktu sempajang, waktu mate. Iya kutannia Allahu Akbar mongkalinga, Pak, pengumuman to mate. Berarti waktu sempajang, waktu amatengang. Walaupun ada tiga panggilan yang tidak bisa dimajumundurkan. Panggilan yang pertama tidak boleh dimajumundurkan, panggilan haji. Namo mamiliar-miliar duit, takku depa nadapi haji, Pak, de topa nawedding haji tauwe. Yang kedua, panggilan yang tidak boleh dimajumundurkan adalah panggilan sholat. Tama wattunna sempajang isya ro onnang, mesti mabbappu katte, mesti kama pukatte, mesti mappassempajang puimang. Tidak mungkin makkeda puimang, tajang manengi jolo tauwe, nappaki massempajang isya. Dan yang ketiga, Pak, waktu yang tidak bisa dimajumundurkan adalah waktu kematian. Maka di bulan Rajab ini, Nabi mengajarkan doa, "Allahumma barik lana fi wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Berkailah umurku di bulan Rajab, ya Allah, di bulan Sya'ban, ya Allah, sampaikan umurku di bulan Ramadan. Ini, Pak, apa tania tu ri matur ro? Iyana dua waktu tuli taja, Pak, wattunna sempajang, wattunna amatengangnge. Anroki melo lau idi to Wajo'e, iya ku de to mate ri wattunna sempajangnge. Jaro iya wangkalinga, Pak, ku engka to makkeda, sianna na mate anu. Jaro wangkalinga makkeda, jam 12.00. Sianna na mate anu, pura lorong, berarti tappu asanna sempajangnge. Sianna na mate anu, metta ma Isa. Sianna na mate anu, purana Isa. Itu kere. Jadi anroki melo lawe. Ampai tu aja lalo tu me mammatu-matu. Depa tu aku massempajang pui mapa makaronya mopa. Makkeda aga yasa kada mega mopa dosaku. Pakkutanaku, appanna cappu dosamu, appamu massempajang. Muasa je de na madosa maneng, Pak, termasuk paccerama iya wennie. Oh, tadampai kabaraja. Nangka mana dosa pa yabbulai. Engka mana kappong yabbolai pae. Tajillorang rupa tau iya lalenna wennie degaga kappong nabolai mappammula ulunna lettu indo ajena. Yasena ulutta, Pak, engka tai bolai koro jujung. Annono cedde aja memanna. Jadi Bapak Ibu sekalian, jadi tuli me mutajeng alemu makkeda, mapaccing pa nappa massempajang, appanna cappu dosa mappa massempajang. Aja tuli me yala-yala gitu. Apa panggilan kematian itu tidak maju mundur. Andaikan persoalan kematian bisa dimaju mundurkan, maka Maryam, Pak, amma'na Nabi Isa bisa maju mundurkan itu. Kaya wattunna Maryam, elo ijempu nyawana, makkedai Sitti Maryam, "Ya malaikat maut, engkapi anakku lisu, liuka ri poppanna, nappa mucabu nyawaku." Makkeda tosi malaikat maut, "Engka anakmu, degaga anakmu, nadapi wattumu, degaga wedding pamaju pamundur," Bapak Ibu sekalian. Engkalinga, Pak, ada dakwah yang sering diajarkan kami di pesantren dulu. Iyaku to sogi, ye, iyaku to sogi na maraja sidakka, ipoji ko Puang Allah Ta'ala. Tapi ko to kasiasi na maraja sidakka, ipoji laddai ri Puang Allah Ta'ala. Engka laddana. Iyaku to sogi, Bapak Ibu sekalian, ye, to sogi, na de'na mabangka, Bapak Ibu sekalian, ipoji ladde ri Puang Allah Ta'ala. To kasiasi na de'na mabangka, ipoji ri Puang Allah Ta'ala. To malolo umuru'na napassempajang, ipoji ri Puang Allah Ta'ala. Tapi pole lao pole matoa napassempajang, ipoji laddai ri Puang Allahu Ta'ala. Idi da maneng, Pak. Pole lao pole matoa ki napassempajang, ipoji laddaki ri Puang Allahu Ta'ala. Tegasi onronna ipallise sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, ri ampe kedota, Pak. Aja tuli meloki nakanna pariganda. Ustaz, namoji tu de nassempajang tu ku makanja musi paya. Ampe tu ya Ustaz, de paku massempajang, apa ku kita bali bolaku. Iyaro bali bolaku, Ustaz, passempajang na paggosip. Ibu, engka paggosip koe. Penre gare limanna. Degaga, oh, gimana penre? Degaga di. Ye. Iya kuangka podakki makkada, iyanatu ampai ade paku massempajang Ustaz, apa wita bali bolaku, passempajang na paggosip, podangi, makkada iyaro bali bolamu satu sama. Apa nangka satu sama Ustaz? Itimbangi gosipna, itimbang tu sempajanna, ya riaseng satu sama. Apa idi kosong-kosong. Apa nangka? Iko tona paccarita, iko tona de massempajang. Ini mohon maaf Bapak Ibu. Jadi aja tuli mutajeng ero makkada mapaccippi tauwe nappaki memang sempajang. Pak, salat mengajarkan kepada kita bertawakal kepada Allah. Ampai tu sebelutta Allahu Akbar, pakanjaki memang niatta kro. Pole ka matti kabbale, oh Puang, Allahu Akbar. Pole ka pigau'i parentata Puang, ritalla'e lino, tapi Allahu Akbar, maloppopi Allahu Akbar dibandingkan lino. Sering saya sampaikan Bapak Ibu, yakku me ibandingkan antara lino sibawa akhirat, degaga angka'na itu ritalla'e lino dibanding akhirat. Tapi terkadang di antara kita melupakan yang namanya akhirat, Bapak Ibu sekalian. Engka tu matu taupa, nita mani waramparanna mali, nappa nobbi asanna Puang Allahu Ta'ala. Bukankah sering yang dibacakan oleh gurutta paimeng setiap subuh Jumat? Engka tu matu rupa tau liwa cokka'na mobbi asanna Puang Allahu Ta'ala. Rabbana, oh Puang, absarna wa sami'na, witani makkukue Puangnge, wangkalingani makkukue Puangnge, palisu da Puang, ena massempajang, melo natoba, mena mabberjama, tapi tidak ada istilah untuk kembali, Bapak Ibu sekalian. Pak, yakku Puang Allah Ta'ala me pangarui wae ko Danau Tempe, degaga wedding malangi Puang Allah Ta'ala. Mali tu wajoe, Pak. Coba kita saksikan kemarin di Aceh. Coba kita saksikan kemarin di Sumatera, Bapak Ibu. Itu di Aceh, Pak, kemarin melebihi kerasnya dengan tsunami. Apa ya tu ku tsunami, weddikki lari menre yase bulue. Tapi kemarin yang datang air itu, Pak, air yang di atas gunung, Pak, nappa saparata lao. Di antara saudara-saudara kita di Sumatera, menre yase coppo bolana tauwe, nita bolana mali, nita waramparanna mali, bertahun-tahun ia cari, napatuttu waramparanna. Tapi satu kali lewat musibah Allah, lewat abala'na Puang Allah Ta'ala, mattili-tili kasi mite waramparanna lao. Niga nanobbi, de'gaga nobbi kecuali Puang Allahu Ta'ala. Nah, mana tempat bersandar kepada Allah? Di saat itu kita mengatakan, "Allahu Akbar, serahkan semua hartata kepada Allah. Allahu Akbar, matiku, hidupku, hartaku, ya Allah, saya serahkan kepada Engkau." Nappa lettu ipasuju ulue, Bapak Ibu, ulu suju ipasijajar sibawa ajewe, seakan-akan me mabbattuang makkadae, de'na tuli yase tauwe, tapi engka matu nangka nacipiki tana, narekko napasurruki pimang, bismillahi wa ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang paling terakhir saya sampaikan kepada kita, Bu. Kira-kira ilalanna watakkaleta, Bu, aga maladde ifakaraja koro? De'gaga maladde fakaraja ilalanna watakkaleta, Pak, kecuali iye uluttae. Iyetu ko mabbonga-bongaki padatta rupa tau, na nacallai, Pak, punggunta, dia pukul punggunta, biasa-biasa. Tapi namo mabbonga-bongaki sibawa padatta rupa tau, naku ulutta nallappasangi pallappa, tappa makalallai perasangi. Karena iye maladde hargai. Tapi kita gare, Pak, itai. Iyaku to jokka lo mangantara to mate, Pak, aja tajokka bawang. Tapi atterruki jolo mite goro'na kibburu'e. Arung tannia arung, to sogi tannia to sogi, pajaba tannia pajaba. Sikua lampeta, sikua to tu malat matu lampeta ri tanae. Liwa loanna bolae, liwa loppona bolae, tapi nakku mateki baja sangadie, de'gaga kaing yabbukkurakki tama, kecuali kaing putih, Pak. Lennyani baju andalangnge, lennyani songko andalangnge, lenya manani baju majjuta-jutae, arung tannia arung, pada-pada maneng hargana kaing kapangnge ri pasae. Yabbukkurakki tama, engkani puimeng yawa tajakki, de'gaga pertama napasurru puimeng tama ilalang goro'e, kecuali ulutta napala puimeng. Pak, Namo de' nengka nassuju ulutta, namo de' nengka nassempajang, namo de' nengka to mangolo ri kibla, tapi ku mateki baja sangadie, nale ulutta Pu Imang, napangolo ri kiblae, gorani tanae, "Oh Puang, kualani tawaku." Iya naccipi, iya to nappaloangi onroanna. Tapi tau makanjae sempajanna, ri wettu ipala ippasidekke sibawa tanae, seakan-akan napaloangi alena tanae. Aggora tanae makkedae, "Oh alati, oh sininna olokolo'e yawa tanae, aja lalo mugessaiye, iyana tau jokka yaseku de napaja suju, iyana tau kasie melo mopi matinro kusubui, moto sipigauka, iyana tau kasie liwa tekkona pole mattikka bale, tame lorongnge pigauka." Ampai tu makkeda sempajangnge, pakanjaki tinromu, iya mana pajjawapi pakkutanana malaika'e. Ini Bapak Ibu sekalian, niga runtu yaro to passempajangnge, Pak. Tania tu yappasadarki, Pak, tania. Namoni pamalaika no kampotta iye maccenne, yaku idi tutu atitta, Allah tidak turunkan hidayah. Tapi namau tau sipolo, bale sipolo, yaku najillorekki laleng malempu, wajib yaccinrole, Bapak Ibu. Tapi namo ambo'na ustaz ku anakna mappaguru salah, tidak mungkin cori anakna. Tapi namoni ambo'na pattikka bale, ku anakna mappangaja yase mimbarre, accinrolai anakna, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf. Makanya mudah-mudahan, Pak, melalui dengan Isra wal Mi'raj, kita tanamkan nilai-nilai salat, de' gaga nilai-nilai sempajangnge, kecuali aja lalo tu memang bangka lori padatta rupa tau. Aja kasi me mutuna-tunai padamu rupa tau. Aja lalo muabbangkangi alemu nasaba waramparang mappunnai. Aja muabbangkangi jabatan yang engkau miliki. Jabatan yang kita miliki, Pak, tidak ada apa-apanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yang paling mulia di hadapan Allah pada malam ini tiada lain adalah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, sebentar lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Beberapa hari, Pak, tidak cukup 100 hari lagi. Saya ingatkan kepada ibu-ibu, khususnya ibu-ibu. Yatu matu ku mettama Ramalabbu. Ada seorang anak-anak yatim piatu. Yatu ku mettama Ramalakkasi. Engka tu anak-anak de' napaja terri maddunnu wae matanna. Nasaba ningngerra kasi dua pajajianna yang sampai hari ini tidak mampu lagi berjumpa. Apalagi, Bu, ku ibacani ero salawat ku mebbuka puasa tauwe. Engka tu salawat selalu yang kita dengarkan ku mebbuka puasa tauwe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Engka tu matu indo kasi de' napaja terri nasaba ningngerra maneng anakna kasi mabelae. Engka ambo de' napaja maddunnu-dunnu kasi wae matanna, nasaba ningngerrang anakna mabelae. Tapi engka paliwa peddi napabu, anakna tangindo tangambo, lari menre kasi onroanna napala limanna. E Puang, tamasi kasi Rammala Puang, melo si malleppa tauwe Puang, kamanani sibawakku mabbaju baru Puang. Engka tona kasi matu iya maccappe-cappe sandala lusaku. De' kasi ku mabbaju baru lo masigi'e. Masiri kasi ilalang masigi'e. Pabu yaku engka kasi anureta bali bolata tangindo tangambo. Sappurru ulunna menre nappa millo doangang. Okkoni tu riona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja gammai, Bu, sisuju-suju tamassempajang, pussu linro tamassempajang, tapi tidak peduli kepada sesama manusia. Iyanatu ampai napagguruakki agamata, hablum minallah, hubungatta sibawa Puang Allahu Ta'ala, hablum minannas, aja to muallupai ammase-maseta lao ri padatta rupa tau, termasuk kepada anak yatim piatue. Ini Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu, banyak hal yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatas kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih kepada seluruh panitia pelaksana yang telah memberikan kesempatan sehingga mampu ceramah pada hari ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang diamanahkan tadi oleh gurutta, Bapak Ketua Panitia, dilanjut dengan doa. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Mudah-mudahan doa kita pada malam ini diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebelum kita doa, kita beristighfar dulu. Aja gamang kata barangkali ngacarama micawa-cawa kiro onnang, sehingga kita lalai dan lupa kepada Allah, sehingga Allah nilai takabboroki ri lalenna iye wennie, sehingga Allah tidak turunkan keberkahan dan ridhonya. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah. Astaghfir. Kita puji Allah, Bu, kita puji Allah. Subhanallah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Subhanallah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Kita salawat kepada Rasulullah. Bapak Ibu, dalam salawat nanti yang mau pejamkan matanya sambil membayangkan, Pak, kalimat Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin dan pasti, Pak, andaikan bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak akan berdiri masjid sampai hari ini. Andaikan bukan karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dena yussele, Pak, modele'na rupa tauwe. Nulle engka mopa, Pak, mappasanre ri batue, mappasanre ri pohongnge, mappasanre ri apie. Tapi degaga onrotta mappasanre makkukue, kecuali ri sempajangnge dan maringngerang ri Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu, kenapa kita berkumpul Isra wal Miraj pada malam ini? Tidak ada yang kita ingat kecuali perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ipaddara, Nabitta ilallu pada asu jangangnge kasi. Bahkan mitti-mitti darana Nabitta, tapi de napalabai darana Nabitta sampai ke tanah. Karena Nabi yakin kalau darahnya sampai ke tanah, maka tanah itu akan menenggelamkan orang yang melemparnya. Begitu Nabi cinta di antara umatnya, bahkan yang tidak mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Amin. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puangku marajae, ri lalenna iya wennie, Puang, engka manenni atatta umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkumpul pada malam ini, ya Allah, dengan satu nawaitun yang besar, ya Allah, tapanokakki barakka'na sempajangnge, Puang, tapanokakki pammasena sempajangnge, Puang. Narekko engka mopa ri laleng kampokku ko mai Kelurahan Salo, Puang, de'pa nassempajang kasi, aja tapanoi paccallata, Puang, aja tapanoi abalata, Puang, tapanoi hidayata, ya Allah. Turunkanlah hidayahmu, ya Allah. Turunkanlah hidayahmu, ya Allah. Pabu ufaringerrangi manekki di, yaku api mangngaru ri Wajo, Pak, mangu manenni yappunnaiye. Yaku angi mangngaru ri kampotta, luttu manenni yappunnaiye. Yaku waiye mangngaru, mali manenni yappunnaiye. Yaku tanae patabbakkai alena, labu manenni yappunnaiye. De'gaga paccabolona iyaro appae sulapa, Pabu, kecuali ri sempajangnge. Totto sempajatta icabolo apie, ruku sempajatta icabolo angingnge, suju sempajatta icabolo waiye, tudang sempajatta icaboloi tanae, tapancajiang appae sulapae puatta mai laleng kampokku Kabupaten Wajo, sulapa barakka, sulapa pammaseta. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pabu ufaringerrangi ki lalenna wennie. Narekko tuo mofi indota ri bolata, pabu namatowani kasi. Aja lalo kasi mugerra-gerrai indota. Aja lalo mujillo-jilloi kasi ulunna indota. Iyanatu makkunrai patabbollo-bollo kasi darana wettutta najajiang kasi okko lino. Namoni murengnge indo menre tana Makka pabu, mattawafa ri gulilinna Ka'bae, de'pa tu nasebanding tokka-tokka ajeta wettutta kasi natampu indo. Pabu makkuato tu ritalla ambo kasi, engka tu ambo nasau sunge'na kasi sappa dalle hallala, maddara-dara kasi ajena, maddara-dara kasi limanna, mappalla-palla tu kasi yawana matarie, sapparaki dalle hallala kasi ambota. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahi musta'an wal tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, istirahat garing penutup. Dengan selesainya acara ini, maka selesai pulalah seluruh rangkaian acara pada malam ini. Dan marilah kita menutup acara ini dengan bersama-sama mengucapkan hamdalan. Dan kami akhiri dengan ucapan hadanallahu wa inkum wa jamain. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.